Twmi. Ar y morfa gwyrdd mae twmi'n preswylio, a'i ddrws yn agored i'r cefnfor glas. Heb ddim i'w ddifyru yn awr wrth noswylio, ond y taid yn dod mewn, a'r taid yn mynd mas. Byr iawn yw ei daith, a thyn ydy'w'r fegyn, a byr yw ei gam oedd gynnau mor fras. O'r gegin i'r drws, ac o'r drws i'r gegin, fel y taid yn dod mewn, a'r taid yn mynd mas. Ond mae'n cofio'r holl daith y cryndod a'r crwmi, ac weithiau mae'n mynd dros y daith gyda blas. A rhywbeth fel yna yw bywyd medd Twmi, rhyw daid yn dod mewn, a thaid yn mynd mas.